Shalom Moria, mejuah-juah, uga beritandu kerina. Tentu pengarapen kami dingen toto kami man bandu, gelahna kam ras kita kerina lit bas keadaan mejuah-juah, lit denga semangatta lako banci ikut kita muat bagin i bas pelaksanaan PA Morianta i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta i bas kita ngikuti PA enda. Mari radu ras kita kerina mindo gegeh man Tuhan, gelah arah pemabaina kita enda ngasup kita ras setia kita ndalani kegeluhenta i teruh perkuah ate Dibata. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, ajari kami seh i bas paksa enda pe, gelah kami erpengangkan ras lit kengasupen kami i bas ngorati KataNdu. Pimpin kami selalu kuasaNdu ras KesahNdu si Badia si negu-negu kami, gelah ngasup kami nuriken ras ngaloken kebenaren Kata Dibata i bas geluh kami. Enda me pertoton kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungenta i bas PA Morianta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Masmur 127, ibenaken ayat 3 seh ku bas ayat 5. Iogeken kami kata enda man banta, bagenda katana. Situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kal kalak si melala anak panahna si bage, ndigan pe la ia tertaluken, tupung jumpa ras imbangna i pengadilen. Enda me Kata Dibata sebagai renungenta i bas minggu enda. Janah si jadi tema i bas minggu enda emkapen anak e me pemere Dibata. Salam sehat, Moria. Salam ate metedeh man bandu kam kerina, mejuah-juah Moria GBKP Cisalak, mejuah-juah kerina Moria i japa pe kam ringan, si ikut kam bergabung i bas channel YouTube si ibahan kami enda. E maka sada hal i bas kita ngerana soal anak e me pemere Dibata. Tentuna kuakap kita sebagai Moria, sada nge katata bahwa betul memang kita rasakan bahwa anak itu adalah pemberian Tuhan. Saja ngenca lit pe pengakunta kerna si e, tapi perlu kang enda sirenungken. Perjalanen kegeluhenta sebagai nande i tengah jabu, sebagai Moria i tengah-tengah gereja, melala kal si man turinken kerna anak i bas jabu. Kita memiliki banyak sekali cerita tentang anak. Tapi amin bage gia, sedekah enda bagi kata kami ndai kita merasakan dan mengaku bahwa anak itu adalah anugerah Tuhan. Tapi arah bahan PA-ta enda, kembali kita mengevaluasi apa yang kita ucapkan. Adi memang sijadiken anak e me pemere Dibata, uga kita menempatken posisina, ras uga ka kita menempatken dirita sebagai orang tua man bana. Si pertama lebe mungkin siidah enda, i bas nats renungenta enda, ayat 3. Lit je peran serta Dibata. Ikataken i bas ayat 3 bahwa anak e me pemere Dibata man banta. Berarti jangan sekali-sekali turah pemikirenta, turah egonta, bahwa seakan-akan ketika kita menerima pemberian anak dari Tuhan, andilta siakap ntah pe beluhta siakap i je. Tapi arah ayat 3 enda iingatkan kembali kepada kita kerina sebagai Moria GBKP, Moria si ikelengi Tuhan. Kai pe si terjadi, anak itu adalah aset Allah yang Dia berikan kepada kita. Berarti sada hal lebe siinget ku bas dirinta. Adi bereken Dibata aset man banta arah anak, berarti Tuhan itu sangat mempercayai kita sebagai orang tua. Jadi adi bage perbahanen ras pemere Dibata kerna kai si iberekenNa man banta e adalah anugerah dari pemberian anak, berarti kita sebagai orang tua i je lit tanggung jawabta. Kai tanggung jawabta senina Moria? Tentu tanggung jawabta adalah, adi Tuhan pe tek Ia nandangi kita bahwa kita bertanggung jawab untuk bisa mendidik, membimbing, negu-negu anakta, pebelin-belin anakta, mempersiapkan masa depan anakta, uga kita enda mempersiapkan dirinya, bahkan diri kita untuk menghadirkan Tuhan di dalam hidupnya. Ngarak-ngarak uga maka kinitekenna bertumbuh ras si debanna. E tanggung jawab. Janah tanggung jawab enda tentunya dengan cara apa dan berbagai bentuk enda silakoken. Lit deba, ih, gelah banci anakku enda pagi sekolah, rajin tutus kita kerina erdahin. Seh maka ketika kita pergi pagi, pulang malam, kerina untuk anak ninta. Seolah-olah enda kai pe si nasa lit man banta, kadang kita tidak memperdulikan akan diri kita lagi. Gelah man anak, man anak, man anak ras si debanna. Tapi ingat, i bas paksa enda, kalau itu pemberian Tuhan, Tuhan juga hadir di situ menyertai kai usaha silakoken untuk anak kita. Seh maka ula salah persepsi kita, ula sempat sigeser keduduken Allah sebagai pemberi arah anak e ku bas kegeluhenta, seolah-olah kita je mutlak berkuasa. E maka tanggung jawabta i jenda emkapen ngergaken pemere Dibata e, sipebelin anakta e, sipebelin-belin, sicukupi kebutuhanna, uga maka rohanina pe enda berkembang, tentuna harus kang sipikirken. Apalagi tahun 2021, generasi muda menjadi berkat. La banci lang kita sebagai orang tua mbelin peran sertata je selain Dibata hadir nemani kita. Tuhan hadir membekali kita, lako banci menjadiken anak-anakta e menjadi generasi muda membawa berkat. Jadi alu litna kata enda tentuna mbabai kita kerinana, uga kita enda nginget bahwa pemberian Tuhan itu wajib kita syukuri dan tanggung jawabi, ras pe uga ka kita encidahken fungsi ras peran sertata sebagai orang tua, lako banci mbabai anakta enda. La banci lang enda waktu juga harus kita miliki. Adi sinen waktuta genduari enda cukup mbelin, cukup melala kal kesibukenta. Janah kerina kesibuken e tentuna lit kerina si ngarak-ngarak kegeluhenta. Tapi inget i bas ayat 4 ras 5 i jenda isingetken. Sada kesangapen kal akap orang tua adi ibereken enda man bana anak panah si melala. Seh maka banci anak panah enda me pagi, banci enda menjaga gelah terhindar daripada musuh-musuh si banci menyerang kegeluhen, bahkan la tertaluken nina. Artina enda sangap kal kita adi melala kal ibereken Dibata man banta anugerah arah anak e. Bukan berarti si la lit anakna la kita sangap, sangap kang kita e. Dalam bentuk kesangapen si deban ka lit sialoken. Jadi kesangapen kegeluhen bukan karena anak Tuhan berikan kepada kita. Kesangapenta nggeluh emkapen ketika apapun yang kita alami dalam hidup kita, kita selalu mengenal Tuhan dengan baik. Kinitekenta bertumbuh, ras pe kinitekenta enda banci ka enda sipakeken untuk mbabai kalak si deban erkiniteken man Tuhan, terlebih-lebih anak e. Jadi arah bahan PA Morianta i bas minggu enda, marilah kita kerina Moria, sihargai ras sitanggung jawabi pemere Dibata e. Sididik, sipebelin-belin, siarak-arak, sibereken waktuta, bahkan la banci kita mengeluh erkite-kiteken kehadiren anak i bas jabuta. La banci kita mengeluh erkite-kiteken la pe lit anak i bas jabunta. Sebab kerina kita sudah dipersiapkan untuk menerima pemere-pemere Dibata dalam bentuk-bentuk yang sudah Tuhan sediakan. E maka selamat mengikuti PA Moria man banta kita kerina, silengkapi kata enda. Mari sirawat, sijaga warisen Dibata e man banta, e me anak e, gelah banci Dibata e pe ermulia arah perdalanen kegeluhenta i bas mpebelin-belin anak i tengah-tengah jabunta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan, i bas kami enggo enda mpersiapken PA Moria i bas minggu enda, persinget si iberekenNdu man kami banci enda jadi sada perenungen si mbages, gelah kami pe kerina dipersiapken i bas ngikuti PA Moria i bas minggu enda. Amin pe enda melala kekurangenna, tapi sempurnaken Kam. I bas kininggiten kami saling menyempurnaken kami i bas PA Moria kami. Endam pengarapen dingen pertoton kami man baNdu i bas Kristus kami ertoto.